Genel Olmak TV'den herkese merhaba. Bugün sizlere Hindistan cevizi yağını kullanarak yapabileceğimiz doğal bakım önerilerinden bahsedeceğim. Hindistan cevizi yağını son yıllarda çok sık duymaya başladık. Belki siz de kullanıyorsunuz. Belki kullanmayı düşünüyorsunuz ama ne amaçla kullanılır, nerelerde kullanılır emin olamıyorsunuz. Bu yüzden de erteliyor olabilirsiniz. Ama bu videodan sonra pek çok kullanım alanını tanımış olacağız. Şimdi öncelikle Hindistan cevizi yağı hem yenebilen hem de cilt bakımında, saç bakımında kullanılabilen bir ürün. Fakat alırken dikkat etmemiz gereken ufak bir nokta var. Organik Hindistan cevizi yağı olması gerekiyor. Organik Hindistan cevizi yağı olmayan ürünlerde farklı yağlar katılabiliyor. Farklı yağlar ne? Hiçbir fikrim yok. Ne olduğu konusunda bilmediğiniz bir yağı da cildinize doğal bir ürün diye sürmek istemezsiniz. Bu yüzden öncelikli olarak Hindistan cevizi yağı alırken organik olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Marka olarak şu ya da bu diye herhangi bir önerim yok ama Migros'larda, Makro Center'da, Watsons ve Rossmann'larda bulabilirsiniz. Ben de Rossmann'dan almıştım. Ama hangisi olduğu hiç önemli değil. Önemli olan temiz bir içeriğe sahip olması. Şimdi tek tek kullanım alanlarından bahsedeceğim. İlk olarak tabii ki benim de en sevdiğim ve en sık kullandığım özelliği makyaj temizleyici olarak kullanılması. Göz makyajımı istediğim kadar su geçirmez ürünler, suda akmaz ürünler kullanırsam kullanayım, göz makyajını çok rahatlıkla temizleyebiliyor. Cilt makyajını da temizliyor aslında ama benimki hafif yağlı ve sivilcelenmeye meyilli bir cilt. Sizin de bu şekilde ise cildinize değil sadece göz makyajını temizlemede kullanırsanız çok daha verimli olacaksınız. Bu şekilde oda sıcaklığında katı bir ürün. Ama şöyle elinize aldığınızda zaten kremsi bir yapısı var ve çok rahatlıkla dağılıyor. Ben bunu önce pamuğa uyguluyorum. Yani pamukla alıyorum. Daha sonra gözlerime masaj yaparak yediriyorum. Siz de bu şekilde makyaj temizlemede kullanabilirsiniz. Şöyle bir özelliği daha var. Kaş ve kirpiklerinize de gece boyu bakım yapacak. Bu yüzden sadece makyajınızı temizleme olarak değil, aynı zamanda da bir bakım ürünü olarak da düşünebilirsiniz. İkinci bir özelliği ise saç bakımında kullanılması. İsterseniz bu şekilde saçların uçlarına yedirerek kullanabilirsiniz. İsterseniz de bütün saça diplere masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Daha sonra saçınızı yıkayacaksınız. Fakat burada önemli bir nokta. Normalde saçımızı önce ıslatır daha sonra şampuanlarız. Eğer ki yağla bakım yaptıysanız önce şampuanı sürüp bir köpürtün. Zaten çok fazla köpürmez yağdan dolayı. Ardından ıslatın. Yani önce ıslatma yapmayın. Direkt yağlı saçınıza şampuan uygulayın. Bu şekilde 2 veya 3. yıkamada zaten saçtan arınıyor yağlar. Ve yumuşacık çok güzel bir saça sahip oluyor insan. O yüzden ben bunu seviyorum. Saç bakımında da 2-3 ayda bir uygulayabilirsiniz. Hindistan cevizi yağının sevdiğim özellikleri say bitmiyor. En sevdiğim bir diğer özelliği de manikür yaparken işe yarıyor. Manikür pedikür yaparken hani o petrol içerikli bir krem var. Bilirsiniz çok sık kullanılır o krem. O kremi ben kullanmıyorum. Onun yerine Hindistan cevizi yağını tırnaklarımın etrafına sürüyorum. Zaten fazla nemlendirme sağladığı için yumuşacık oluyor etler. İttirme veya kesme yapacaksanız Hindistan cevizi yağı sürüp yumuşattığınız tırnaklarınızı bu şekilde şekillendirebilirsiniz. Hindistan cevizi yağı aynı zamanda çok güzel peeling özelliğine de sahip. Nasıl yapıyoruz? Hindistan cevizi yağından 1-2 kaşık alıyoruz. Ayrıca bunu isterseniz farklı bir videoda da anlatabilirim. Yorum olarak aşağıya bırakın eğer istiyorsanız. Ayrıca detaylı göstermemi isterseniz. Ben şu şekilde yapıyorum. 1-2 kaşık Hindistan cevizi yağına şeker ekliyorum. Veya yüze uygulayacaksanız o zaman tuz eklemeniz daha iyi olur. Ben şeker ekliyorum. Ellerime veya dudaklarıma peeling yapmak istediğimde Hindistan cevizi yağını kullanıyorum. Yağlı olduğu için elleri çizmeden yumuşacık bir şekilde peeling yapmanızı sağlıyor. Hindistan cevizi yağı aynı zamanda güneş yanıklarının tedavisinde de kullanılıyor. Ama burada şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle bu durumda doktorunuza danışmanız gerekir. Doktorunuz aksi bir durum belirtmediyse Hindistan cevizi yağını kullanabilirsiniz. İçeriğinde yine organik olmasına dikkat ederek bol miktarda yağ barındırdığı için cildin nemlendirmesini sağlıyor ve sizin yanık sonrası birazcık daha rahatlamanızı sağlıyor. En etkili lip balm Hindistan cevizi yağı. Gerçekten çok etkili. Özellikle mat ruj kullananlar veya ruj sürdüğünde topak topak olanlar için mutlaka iyi bir nemlendirme ve peeling yapmak çok önemli. İkisini de Hindistan cevizi yağı ile yapabilirsiniz.
Gelelim hamilelikte kullanımına. Hindistan cevizi yağını çatlak oluşumunu önlemek için hamilelik süresince rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine bunu doktorunuza da danışın. Hatta yorum olarak bize de bırakın. Her doktorun görüşü farklı olabilir. Ama genel olarak bir sakınca görülmemekte organik Hindistan cevizi yağı kullanımı. Çatlak oluşumunu önlemek için Hindistan cevizi yağını sabah ve akşam vücudunuza uygulayın. Eğer ki sabahları işe gidiyorsanız çok rahat süremem, yağlı bir his bırakır diyorsanız o zaman sadece akşam yatarken sürün. İleri dönemlerde sabahları da sürmeye başlarsınız. O zamanlar evde olacaksınız. Çatlak oluşmadan önce önlemek çok kolay ama oluştuktan sonra biliyorsunuz ki tedavisi yok. Bu yüzden mutlaka cildinizi iyi bir şekilde nemlendirin. Bütün kremleri bir tarafa atın. El kremi, vücut kremi, ayrı ayrı bir sürü krem almanıza hiç gerek yok. Tek bir yağla, Hindistan cevizi yağıyla el bakımınızı da yapabilirsiniz. Vücut bakımını da, ayak bakımını da yapabilirsiniz. Hindistan cevizi yağının pek çok kullanım alanı var. Daha da var hatta. Benim saymadığım çok daha fazla kullanım alanı da var. Ama ben sevdiklerimi, kullandıklarımı paylaştım. Siz de eğer kullanıyorsanız mutlaka yorum bırakın. Aşağıya nerelerde kullanıyorsunuz, nasıl kullanıyorsunuz, memnun musunuz? Bunlardan bahsedin. Veya kullanmıyorsanız da bundan sonra kullanmayı düşünüyor musunuz? Hoşunuza gitti mi? Bunlardan bahsederseniz çok sevinirim. Tabii ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.